se sta ben a casa. In ferie se sta ben. Cosa sè drio par fare, ah? Tasi na s-cianta che so drio studiare. Tasi na s-cianta, cosa sè drio par studiare? Ah, so drio studiare i segni qua, i segni dela lingua. I lingua dei segni, queo dei sordomuti? Sì, caro, parché gheto visto in aereo l'osto? Quanti segni che el me diseva, me diseva: "Vien." L'osto? L'osto. Ah, cara, el se ciama l'ostia, là, l'osti, queo là, l'osti. Varda, el me vardava anca drito nei oci, e el me diseva: "Vien che te faso vedere tuti i posti." Sì, sì, te ga anca dito che te ligava, te ligava anca. Sì, sì, el me ga dito: "Te ligo co na cintura." E dopo el me diseva che co ghemo finìo, a te toca méterte l'osigeno. Ma e alora go da inparare, parché se dopo el me lo fa ancora, no? Te vardava ti, te vardava? Ciò, el me ga anca regalà la coertina, varda. No, no, quea te la ghe ciavà, quea. No. Te la ghe ciavà, eh. Beh, la go catà sul posto, no xe che la go ciavà. Sì, sì, sì. Eco. E ora sapi che el me ga fato el segno anca a mi, parché lo fa a tuti quanti. Come a tuti quanti? Eh sì, xe el so mestiere, xe el so mestiere. Come el so mestiere? Eto capìo? A gaveva l'ostio là che vardava ea, e vardava tuti, macaca, va, va, ocio, ocio. No sté mai vardare e femene, se inventa e fa tuto, tuto lore, tuto lore.